Гзаф и мраморрин къванер ава, гьабур патахъай динди вуч меслят къалурзава, ихтияр авани я тахьайтӀа ваъ? Эгер лагьайтӀа и багьа къиметрин къванер са бязибур виш агъзурдалай гзаф пул гана къван кутазва. Адакай кьейидаз са менфятни авач. Я чан алайбурузни са менфят авач. ГьакӀ хьайила чна меслят къалурзава вири мукьва-кьилийриз, и кьиникь виридахъ са галай шей я. Рагьметдиз фидалай кьулухъ чӀехи къванер кутадалди са маса са чкадиз садакьа, гьадан паталай садакьа кутуртӀа чи диде-бубадин, рагьметдиз фенвай мукьва-кьилийрин паталай, гьадакай гзаф менфят жеда. Мисал яз, са рехъ рекье кьулухъ кутада, са яд гъида, ва маса са дарда авай са касдиз куьмек гуда, са мискӀин, са медреса эцигзавай чкадик куьмек кутуртӀа, тек са мискӀинар ваъ, больница эцигзавай чка хьайитӀани, вуч чка ихьтин жемятдин менфят авай чкадик кутуртӀа, гьадакай генани гзаф хийир жеда. ГьакӀ хьайила, гьакӀ чӀехи къалурун паталай чӀехи мрамордин багьа къванер кутуна, гьадакай вуч хийир ава кьван? Садазни хийир авач. Къван кутада са жуьре хьтин жуван чир жедайвал, жуван мукьва-кьилидин сур гьинал алатӀа, гьадан паталай кутазвайди. Аллагь куьмек хьурай.